Ydych chi gyd wedi cael digon o'r holl law yma de? Ie. Ydy, fi ddim yn hoffi y glaw hwn, fi eisiau y haf. Oedd y rygbi a pêl-droed yn cael eu canslo jyst pob wythnos achos oedd y pitches yn flooded. Mae'n effeithio fi fel yna ardd achos fi cael boots newydd a fi ddim gallu defnyddio nhw i treino. Fi'n just sick o y glaw nawr. Ti wedi cael digon o'r holl law yma, Chris? Ie. Fi ddim, mae'n just fel disgusting a fi ddim hoffi e. Fi eisiau gweld fel mor o hael. Ond pam bod yna gymaint o law wedi bod yn ddiweddar ac os unrhyw beth bydd yn stopio? Un reswm yw lleoliad y jet leaf. So y jet leaf yw riban hir o wyntoedd cryf a mae'r gwyntoedd cryf yna yn chwythu systemau o wasgedd isel a ffryntiau draw tuag atom ni. A mae hynny wedyn yn achosi mwy o law i gwmpo. Reswm arall yw achos bod tymheredd y môr o gwmpas y Deyrnas Unedig yn cynyddu. Felly mae mwy o ddŵr yn anweddu, mae mwy o ddŵr wedyn yn yr atmosffer a mae mwy o law yn cwmpo. Os unrhyw beth bydd y tywydd yn gwella cyn hir? Dros y dyddiau nesaf, dyn ni'n gweld y cawodydd o law sy'n dod yn ysgafnach, felly cawodydd gwasgaredig a chyfnodau braf hefyd. Anodd dweud felly pryd nesaf bydd yr haul yn dangos ei wyneb a'r cotiau glaw yn aros mlaen am nawr.